Ado pesan ke Pak Jelai kawan, nang kami dalam kru Sinar Padang, pemain kameranya Supri, pemilik vokalnya namanya Daman, untuk tukang editnya namanya adalah si Beni, pemain neot rabotnya Cyril Asmara. Ingin dapat bertemu Cyril Asmara, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh bertemu dengan album Cyril Asmara. Ale terang ada Pak Tua, ketik tuk tuk tuk. Ala buase asim pelo Olan sintu kamalang buase asim pelo di balik anak larang Jawa Banda Labu di balik anak larang Jawa Banda Labu onan tadi lakaset olah nomor latigo Oke nilai masuk kamang Oka nomor lampe
tonton layu tupe Tinggal sedang menangi ori di kuburan to bilang badan si Muhammad olah naik ke papa otot tadi sedang nyoto hati kapa dalam perkiraan badan Muhammad. Oh mungkin gadang anak awak lah pandai mungkin berjalan ba itu kata si Muhammad Odisinan kalau kau dipandang nak lama dia tekapa dek lama dia tekapa tiba waktu yang konyol sampai kapa kesabali olah turun penumpang banyak nanoto olah turun pulau tamasu buyung Muhammad pae Tamasuknya buyung Muhammad ma itu kalau dilihat indah to bilang lamo oh alanya turun dari kapan noto turun sekali tarato jo besi Muhammad alala jalan noto tadi marah ke padang Tuhan Marahnya jalan ke padang sedang jalan nyoto dili ma'alun mahama Muhammad bawa to disinan kalau kok dili oh sadangnya membawa to dari satu opor kedua dari dua opor ketiga tambah di tiga tambah tanang dari tiga lapik kampe di sinan kalau dilihat tambah diampe tambah tanang potando lari nyotanang dangadang lari 80 ado mencilok ke 100 ado cipi ado bili 120 lari oto ke suo amper kilometer Mbak itu oto kabajalan tandonyo kancang lari oto laraba-raba to nggak kawe lah nampak gambar tengkurak kaja to nggak kilo Mbak itu kalau dipandang tandonyo larinya kancang nambah copucu dilancan
nambah cok kucing lepesan yo bak balui digatiku bantu sarasa koto baru cok kasih bungka kadatang bantu lengkisau lari oto tambah dikelok tambah kancang kalason jadi abuni kalason oto pap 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 bunyi kalason pit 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 bunyi pupuinya sedang oto pak berjalan yo sedang di jalan oto tadi kurang minyak ditambah minyak tuan kurang minyak ditambah minyak baik itu kalau dipandangi ndak to bilang-bilang lamo di jalan oto tinggal ditinggal oto di jalan sedang di jalan nyoto lataan to japi yori di kuburan pae oto japi yori di kuburan hoinyo menangis siang malam honde putri anak mane hodake nak putri jonini hobayolana badan putri tunggu apa sampai babalik ba itu kato hotangi yori opae nyo menangi taisa isa Tuhan menangi taisa isa cuitu kalau nyo dili indah to etong lamo tinggal sedang menangi marato di kubu anak awak jale bantu orang gilo kok badan lakurui bantu pimpiang kapalo bakada-kada ba itu nasib badan yori to japui Muhammad ateo to pae oto japui Muhammad ate oto indak di jalannya di palamu indak to bilang simpang jalan ndak dietong kampung nalawe di ma oto tiboan lah sampai oto ke Padang Mara langsung ke pasisir menuju daerah pae hola baru yang balantai oto berjalan tarwe jualati boto oto di gawang menampu sungai barame ala nyodaki bukila Penagari Bukit Lampu menampu daerah bumi di malo badan dak kerindu sedang sayangnya minta pu oh toi pae
lape negari daerah bungui oto bajalan tarui juo nyodakis kelok jariang lati boto di bate lape negari daerah bate lah nampak pak kantut tribusi si guntur lah nyato pulo Ota babang nagari sungai lundang lape nagari sungai lundang lati boto di barung balantai tuan Oti boto di barung balantai baru masuk nyoto marah ke dalamnya tampu jembatan gadang itu kalau kok dilihat di sinan badan semua man oto berjalan lambe-lambe ada inyo nan tekana ete tinggal seorang awak beranti dulu tempe ete Oh ete menompang tinggal di tanah orang itu kata si Muhammad kok lay selamat bini baba ojo ete Oh awak bau yote itu kata dalam hati dalam moto sedang jalan tiba di tampe ete inyo Oh tinggal ete di pondok buru baranti oto pak Oh tapi jalan Oh baranti otonyo tapi jalan dek baranti oto tapi jalan seto baranti otonyo lah turun inyo turun pintu tertutui Oh dicali rumah uni di badan ete rumah lah runtuh dipandangi seto nampak di urang badakatan nyo sonsong de urang badakatan nadola ete dengan apa honde nak kandung nak Muhammad yo nak Hola muangilang Muhammad dari kampung kamana selama nangkoba itu kato badan ete Oh baru bakato badan Muhammad ondete dengan bana saja tahu si ambo dimintu ambo tinggal daerah barung balantai Ambo marantau te ke Jakarta dek lai duit dapet bertamu jo nambai mangko balik te ke korong kampung yo te Mangko balik te ke korong kampung sinan bakato si Muhammad kamanyo adik mandi ambo iyo ete di badan ambo adik amak di badan ambo kamapa inyo te indu ambo rumah la robo bantu iko memang iyo tanah ete nampunyo yo te Homandanga kato bantu itu menjawe ete jongama dengan apa Homanangi ete menjawe sapaningga Muhammad badanang di tanah rantau ete angala meningga kami kubuan bersama-sama yona Ho kami mabean nama keliling nanado di barung balantai menanga kato bantu itu marato badan Oh si Muhammad yopai ondete sayang Muhammad yote harapan gadang ete bana yote awak baduo nyote badu sana kini Muhammad balik kayo ete bana te Honala meninggal yote itu kato si Muhammad Tuhan
Hoete bana te nalamani ba itu bana tangi nyosinan bakato badannya tuma diri Muhammad onde te nanelo ati cukui jo apa sekalian hodima kote kuburan mande amote Mandanga kato di Muhammad onde Muhammad anak kami kalau kuburan nete Muhammad badako nak jual nak Muhammad yona ho anaknya dari upi yori mayori alana malayan tapi anaknya meninggal pulau kini kuburan dake mandanga kato bantu itu bertambah ibo ho hati Muhammad ya Pak Hayu nak diaro lay ke korong kampung dan diaro anak jo ete cukui jo bini sekalian kini lah mati. Oh kababari to ya alai honda badoi bonyo hati Muhammad detek dengan banan tante ambo kesinan mendengar kato bantu itu Manjawe etik jo apa sabalun tibo nak di kuburan jan kilap beko badan Muhammad membana nak etik ke Muhammad awak ndak ado do nak berpamili awak ndak ado do nak berdosa nak do Muhammad ho etek jual dia jual anak kan lah berkubur ado bini yang di kuburan nambah namo si upi yori samanja anaknya meninggal entong di kuburan ho siang malam yona entong menangis nak di kuburan jangan sampai badan ang kilap mangko di sini nete ang berkuburan badake-dake jo anak yori kandak si yori mana hobini Muhammad nak Hoinyo nama kandak ke kami bersama-sama boleh laki-laki ni maju cucunya itu bana kata si Jori nampak yang ibu Muhammad mencari Jori nak iyo labi ini nak si Muhammad nak Yola bini nak semua amat semanja anaknya meninggal ndak adonyo mandi-mandi urang sajo nak mantan nasi urang sajo mantan minum jona hokonda ibu nak urang nagari nak mungkin tak makan do bini badan Muhammad mungkin tak makan do nak badan Yori do nak mandang kato rupo itu nak tabado ibo nyodo hati nyotuma badan Muhammad batanyo te ambo kaete dia mati nyo anak ambo kaneate mati nyo anak yote mandang kato rupo itu bakato ete jo apa ko itu nak tahu kami do nak nanjale anak lama ninggal na mandang kato bantu itu baru mabanjawe si Muhammad honde te dengan bana naik lalete ate oto naik lapak sekalian mokito pai dake yori ke kuburan apa ho
bana moyo pae ba itu kato si Muhammad Tuhan Omandanga katonyo rupo itu kalau iyo nak serupo itu mula barangke badan awak tapi badan jangan sampai kilap jangan berangi londak badan yori bo awak nak mencelik yori kok tubuh ala kurui bentuk pimpiang yona Hodo luangkan tahu juo nak di badan yori saranca itu nak badan yori kulit putih rambutnya panjang. Ho tapi kini nak kalau dilihat kok badan lah kurui bentuk pimpiang kulit lah hitam dipandangi kok rambut nam panjang nak lah kusui kepala nak bakada-kada nak Kapalona bakada-kada mandanga kato rupo itu nak tabadoi bonyo doati Muhammad mangaloinyo yorite kambo berangi mangaloinyo kambo bangi siote oh alala nai ote jo apa barangke oto sekali menuju pandam kuburan katampe yori Aku buana Ndaklah moto di jalan Otibo di gang pandam kuburan Baranti oto tapi Baranti otonyo tapi jalan nalala turunnya badan si Muhammad cukui joete sekalian orang kampung banyak melihat Tuhan Onde babai utang mandeyori nambansi balik dari rantau Muhammad bana pulang kayo mauto pajero nyobao balik barasaki bajaku pulang kini nyopai ke pandam kuburan mencalik kuburan anaknya Osan saro mande badayori ba itu kato masyarakat inyo lapai ke kuburan sadang inyo marah ke kuburan sadang bajalan nyoba tigo tumpak di badan si Muhammad sadang jalan aye mato menitik-nitik sadang bajalan jalan yu tadang ngarato pae Ho badan yori opa seto tadang ngarato yori di suaro inyo ndak lupo di suaro nak kanamu lupo walau batahun di bapisa ba itu badan si Muhammad Ho batambah ibu hati Muhammad inyo batambah dake juona yori sadang Ho marato rato yo pae ala rato badayori yo pa Ho lambe bana dauda babali yo dah Ho lamo bana dauda dirato dah Ho lama ningga anak joete yori marasai bantu iko dape udah dah
nak pulang-pulang dodai. Kau nak jo balik udah seminggu lagi udah Muhammad. Dia lah Yori dah gantung diri dah. Nak senang hati ayah jo mande nak senang hati dah. Orang nangka yo dai ba itu tangi pak Badar Yori Tuhan. Oba itu tanginya badan Yorinyo bertambah dake yo bertambah dake dari Yori baru berkata si Muhammad onde Yori ya dia udah koma udah dia hola babali Yori mandanga orang lama ngecek tadanga suara suaminya nyo cali mana elok-elok lagaga badan si Muhammad. Hola pakai baju kamel jalui pakai sarawa mahabali lah bakile sepatu Muhammad maratok badan diri Yori lagaga baliena. Oh apa putri ona apa Pilamona apa babali ayona apa pilamote anak ete pulang te olah pulang gagate anak ete lah balik kayo. Apa putri ona putri lah masuk dalam tanah baru tiba Muhammad dake Yori berkata badan si Muhammad onde Yori bini muda jangan Yori dia menangi jua mangkola muda dirantau mencari piti dia untuk Yori. Tapi Yori mengapa udah balik ke korong kampung anak meninggal ete ndak ada Yori dipandang kuburan anak tepat so sabar dia badan udah yo dia. Hujan Yori menyala nuda itu bana kata Muhammad mendanga kata di suami jawaban badan Yori nyo ambil tangan suami bersimpu ke kaki si Muhammad ya Pak. Honde udah dengan mana Yori nak berang dah bake udah Yori mania siang jo malam barasa kila udah dirantau boleh nampak. Di orang kampung yodai itu niat dah badan diri Yori kinilah tercapai niat Yori ba itu kakato tanginya Tuhan. Onde danganlah dia elok-elok jan Yori menangi ju apuilah dia ayam mata mau awak turun dari pandam kuburan keluar dia awak dari siko ukuran mandi Yori bau mandi yo dia. Homola barangke le dia dari kuburan kok lah mati anak jo ete kamang aju oleh badan awak nyawa nan satu dia. Hopa kuaso yo dia jangan menangi nangi ju Tuhan.
Ojan menangi dia nangi juo mandang kato di suami menjawe badan diri rio dah honde adangan lade udah dangakan bana di junjungan hodek karano udah labat liat labat tamu jo kubuan nak la nampak kubuin dua udah nyoba duo jo nini nyodake dake dah sabantu iko bayo iyo dah dalam kubur. Oh balik lah udah balik ke tanah rantau pai lah udah dari kubur na yori ndak doda kekepai doda oh dia lah yori dari kuburan yoda oh biarlah mati dari kuburan na yori ndak oh kakak turun dodai itu kato tangi ori tuan Omanang tangi nyoa badayori di sinan Muhammad kabakaton da ibo yori diuda ndak sayang yori diuda tapi kok ndak sayang yori diuda ndak ibo yori jauda yori hoi koma batu dia udah ambil batu gadam tenju nyokandean kepalo nyoka batu meja nana baiklah yori badan udah nak mati udah semua jo anak nak sanang hati dia oh badan yori dia kok lenyo dapet yori kanda udah mau awak semua barangke to tinggan baruang balantai kita dirantau dia oh sampai mati oh yori itu kato si Muhammad Tuhan Mandang ketoco itu menjawe badan diri yori yori sayang dah kau pakai udah yori bo mencari udah kau tak sayang yori kau udah kau tak ibu dah mencari udah nak kau bau ni anda kubuan nak dodai waktu dah tahu siari malam nyotula di mande badan yori takana di badan yori kamau dah kakak tidur udah nak ada oh badosa anak doda itu nataka na di badan yori malo yori nak sayang udah yori sayang kebake udah deh yori sayang dak kabake udah menang kato rupo itu sinan makato si Muhammad ko ios dia sayang kau udah ko ibo yori kau udah yo dia ho apui lalai dia ayam atau awak turun dari pandam kuburan kita barangke hari kini dia Manang katoco itu lasana ngati badayori turunnya dari pandam kuburan tarui kauto badan Muhammad barampe inyo pae hola samo la turun
Selamat tinggal nak badan putri, selamat tinggal badan ete ibu barangke nak nyolai. Ba itu kata badan yori ala turun dari pandam kuburan taruh ka oto ka ampe nyot tuane. Taruh ka otonyo kampe nyo sadang wajalan jualati bodake oto tadi. O satu lati bodake oto la naik kate oto taruh ka rumah Pak Jete. Taruh ka rumah Pak Joete nak guna to bilang lama bana disiko kalau kau dipandang. Ondak lama to di jalan lah sampai ditampik laman rumah Pak lah baranti oto sekali. O turun lainnya nama dua netek dengan bana le dapet tek menyalang sabun. Oh kalau itu nak nengkang tanyo iko sabun ma iko andu mandian lah badan siori na oh mandian lah nak badan siori nyobao yori sekali nyobao ke batang air orang banyak masyarakat nan menonton. Mayu elok bana lesi Muhammad cuy ko pak kekayaan badan ini nyoto baru nyobao pulang tak kemungkin lo orang nan punya top iko pasti nan punyo. Dapet bininyo lah samude iko nyo abean jo elo tuan salah sayori nyo mandian sudah mandi nyo agi baju deete lah sudah laki pakaian oete sarato apa kami barangke lepak ke Jakarta. Oko ingin apa pai ke Jakarta iko alamat badan ambo iko karatu namo ambo barangke lepak ke Jakarta nyo tinggal nete balan nyo barangke semua. Oh barangke badan Muhammad nyoba oyori bini nyo odeklah barangke nyo dari barung balantai di jalan noto tinggal. Oto japui mande badan yori cukui yo bapak sekalian lah tahu orang baruang balantai man semua man alaja apa
Omanso Muhammad ala jaya nyo ala balik barasaki nyo bawa bini nyo ke Jakarta tadi banai nyo barangke lah dapet kabar mandeyori cukui jo bapak jo kakak nyo. Odisinan bapikir mandeyori iyolah elok si Muhammad coy itu keadaan bini. Olah bantu orang gilo di kuburan balik nyo ke korong kampung pulang nyo barasaki bini tatap nyo bawa juo Tuhan. Oh baru timbul kesadaran ayah, baru timbul kesadaran mandeba itu kalau kau dipandang cukui jo kakak sekalian. Oh tapi baa mengaban minantu ala barangke ko anak awak lah nyobau alamat di Jakarta indak tahu Tuhan. Odisinan kalau dipandang tinggalan mande jo bapaknya sukui jo kakak nama namo Santi. Oto japui badan si Muhammad duyo jori bininyo sedang di hati la oto juo tibola oto di Bukit Lampu lalape oto kagawang marah oto ke Jakarta. Asa nampak toko baju elok nyo balian ma badan siori nyo ganti pakaian yo nanelo laba galak-galak nyo baduo ate oto onde yori bini udah nanati jangan dipasusah bean badan elok-elok Abean badan elo-elo itu kato badan Muhammad mandanga kato di suami jadi dah kato badan yori. Oco itu kalau kau dibilang sedang oto berjalan juo indak di jalan di Palamu. Di siko kaba di pacape di siko kaba topa pendek di mau toto tiboan latibo to di panyubrangan Tuhan. Olah tiba to di panyubrangan setelah tiba di panyubrangan lah naik kapal to tadi. Kawanan tiket kapal nyo ambil baik itu kalau dipandang sadang di hati kapal juo inyo di hati. Hoka pagadang to bilang-bilang lama latibo di Subarang balik. Turunlah oto dari kapal serato yori Muhammad. Osara
Satoyorinya Jo Muhammad Sato keluar dari kapal Jakarta Lengkanya 7. Oh hatinya indah leado susah jo bini ala batamu Tuhan. Ojo bininya labatamu itu kalau dipandang oto berjalan taruju. Oh indah di jalan di palamu anggaran pukulnya 3 patang sampailah oto katampeknya Tuhan. Oh sampailah oto ketampeknya setelah tiba oto di halaman rumah ete seto baranti oto tadi nampak dia apa dengan ete seto nampak dia apa dengan ete nak tabado sanang hati ete hati apa coy itu pulo iko mungkin bini tabao anaknya sekalian batambah rami rumah awak dulu nak ada berminantu kini lah tiba minantu kita dulu bacucu awak nak ada kini lah ada cucu cie nak tanggung sanang hati apa Tuhan. Oh satonya turun dari oto apa jo ete lama nyonsong dia apa dengan ete pintu terbuka inyolah nampak turun baduo badan inyo nan cie badan Muhammad nan cie badan diri Yori. Oh satolah turun dari oto bakato apa jo ete onde nak kandung Muhammad matu nak cucu badan apa katuang bini yang tinggal barek lawi matu anak badan Muhammad yona. Oh mandanga kato rupo itu onde apa serato ete di ate rumah apa kita mangece yo pak. Oh di hati rumah pak awak mengecek mandanga katoco itu lasana hati badan apa naik kate rumah lah duduk di kursinya barampe. Oh iyalah do tuman antara tak tinggal meminum mate meja. Oh baru bertanya apa jo etek tadi kecang di rumah awak mengecek matu cucu badan kami yo anak dari badan Muhammad anak si Yori nyo nambah japui. Oh menanga katoco itu satonyo tanyo di badan apa tumpak di badan si Muhammad ayam mato mulai manitia yo pak. Honde apa sarato ete malang lai mujo pun lai kok malang nyona napak tanyo hosapa ningga ambo disiko bini ambo ko malayan maningga anak badan ambo ete ambo maningga ju inyo dikubur apa ambo japui Tuhan. Oyoriko dikubur apa ambo japui di kuburan inyo ambo japui ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu di sini napak taman wong tapi jangan menangi luang Muhammad mabana pak kang kok lah meninggal kaba aju tapi bini yang kalai tabaona.
Mandanga kato rupo itu nama ibuan pae ati ambo anak meninggal etek meninggal bini ambo ko dia pak nak bantu iko kulit putih dulu mah pak buah panjang dulu mah kok kini malah hitam cikonda ibu dia pak ati ambo Mandanga kato coy itu sinan menjawe apa joete dia buru na ati nyoelo jangan ranca orang la Muhammad Muhammad la cari Jaranca orang nane cari baik to kato badana apa Mandanga kato rupo itu laba sanang-sanang nyoba rampe ate rumah antaro apa dengan ete sayang kayori nak tabah aduh Sabantu anak kontan liau ba itu sayangnya kasiori yo sanang hati badayori odisinan kalau kok dipandang onde dia kandung lah yori dia di rumah lah dia badan yori udah kakadai dulu tampe bumbu lala mau kadai ndak baca liat dia lala mau kadai nak baca lihat manisinan kalau dipandang tak guna to etong lamo jadi dah kato badannya tu mau piori barang ke badan lah semua aman nyopai kakadai bumbu disinan kalau kok dilik indak to etong lamo lah tibo ditampik kadainya satu tibo di kadai bumbu anggota basanang hati Tuhan nyopanggil di badannya tu masih Muhammad nama-nama buyong si Parjo layaman kadai Parjo batinggan lai ketua ketoinyo aman bos keto buyong Parjo ado limo bale hari bos di korong kampung mengalilingi keluar kota iko jua balinan salamo limo bale hari nyocali piti bagian seketek nak lo seketek kok banyak indak lo banyak anggaran 200 juta salamo limo bale hari Makato badan dirinya si Muhammad Ba'a Parjo nang kaelo ditambah kok kadai jua bumbu Menanga kato cuy tua jawaban buyong Parjo ari kadake kapuaso ranca bana kadai deta
tapi jangan mengontrak bos badan awak kok dapet tampe langsung bali yo bos nempunya tampe kami di sinan bakar aja bos kami di sinan bos bakar aja mandang kato rupo itu nyota bapak membali tampe nak tanggung-tanggung do di bali nyonyo tambah 10 lai dulu 5 kini lah 5 bale oh kadai bumbunya pak Lima balik kadai bumbunya piti tak simpan sangat banyak matiok kadai ada masin 2 masinnya cik kadai baik tu badan semua itu badan si Muhammad bersanang-sanang pak badaninyo tumpak di badan diri yori badan bertambah berasia juga kulit bertambah berasia juga rambut bertambah panjang juga itu yori dipandangi oh indah to bilang lamo nak guna to etong lamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan habis pakan baganti bulan asa bulan yo 2 bulan lah sampai ke 3 bulan setahun yori di sinan awak bertambah gagah ju awak bertambah rancak ju tuan Rasaki suami bertambah namu di sinan kalau dipandang dek kadai bumbu ada sebanyak 5 bale oto kurang di badan ni nyonyo tambah membali oto dicali otonyo sekutiko iyo pangkui angkui barang nanoto L300 solar sebanyak 5 bale buat tuan sebanyak 5 bale buah itu kalau dipandang cik tampe cik otonyo anggota siap kesadonyo tampe anggota siap pulo nyobali lo tanah kosong balik lah dapet lo membali tanah kosong nyobangun rumah kontraan tuan bara banyaknya de inyo nandape salamu inyo di sinan iyo manggale bumbu di pasain duwe oto sebanyak 6 bale itu kalau dipandang 5 bale buah L300 solar cik pajero oto baru kadainya sebanyak 5 bale buah pulau rumah kontraan nanyo sioan kabake urang sebanyak 60 buah tuan
Sabanyaknya 60 buah, itu kekayaan badaninyo. Piti tersimpan banyak pulau, coy itu badan si Muhammad. Yo kalau nan yori badaninyo, nyolagaan bini sekali nyobalian barang pariasan mahampe ringgi di dado badoro galang di dangan bakile cincin di jari bamain subang di talingo ba itu yori bininyo. Yo apa jo ibu bersanang hati mencari anak jo minantu Tuhan. Oh mencari anak jo minantu sadang coy itu to tinggalan nindak to etong lamo bana. Tinggalannya sadang serupo itu kekayaan bertambah jaya pencarian bertambah namun to japui mande badan yori nanado di korong kampung cukui coba apa olah badan lainnya Oto japui bapak zaman dan tinggal di korong kampung yo di daerah Baruang Balantai. Odisinan kalau kau dipandang maalun saja badannya. Oh ayah jo mande kok dipandang serato jo kakak inyo nambah namo si upik santi cukui jo laki badan santi nambah namo buyuang ramah adan pae. Malang tibonyo pak di Ramadan piti na manggale durian nyolarian duyan di urang piti ndak ada urang bayi sainggonyo abi modal manggale modal abi oto ndak ada dole pak cie juojan untuk modal membali durian pembali rokok indah ado Tuhan. Pembali rokok pak piti ndak ado lama lang tibonyo di Ramadan kok bang lah tibo pulo ala sebulan bang manunggak cukui di bulan nang kedua lah sampai bulan nang ketiga orang bang lah tibo berkali-kali lampe bulan bang manunggak ka masuk kalimo bulan di sinan tibo pemberitahuan kok lah 6 bulan pak je 7 bulan ndak bisa bang apa bayar rumah ko kami lelang cukui jo tanah sekalian. Baik itu kata orang bang nyonan datang mandanga kata coy itu kata sampai orang bang lah barangke taman wong bangangan de badan sang nganti Tuhan.
Otamanwang mande badan santi sedang bamanwang juo tekana di badan inyo nambah namo tumanyo buyong Muhammad sewaktu balik dari Jakarta nyo tinggal do rumah orang nambah ranti nambah namo apa siakun nama namo etek siantai tu sinaninyo baranti atapa tu tahu alamatnyo antai etek tu tahu alamatnyo barangke mande badayori berjalan inyo sama seorang yo pak kau sadang berjalan jalan juo ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah apa sianta Tuhan satu tiba di labur rumah baca assalamualaikum menjawab inyo sekali waalaikumsalam kata inyo calik bana elok-elok kironyo mande badan yori akabatu datang kemari baik itu kata badan inyo onde dangan lade udah Wamangkuamo datang kemari sawakatu Muhammad kapai dua ju anak badan ambonyo disiko dulu baranti leado alang amat di jakak ngarta apa Leado alamatnya Muhammad nang di Jakarta menanga kato bentuk itu jadi sinaninyo watanyo deko itu piek nama tanyo anado dulu alamatnya tinggal nyo cari-cari di udah jo apa maju etek tu di sinan kalau dipandang ikonyo alamat nanyo tinggal nyo bawa alamat sekali alamat kopak kambo bawa anta kapai kajakang harta Tuhan anta kapai ke Jakarta di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo maalun saja badan inyo lati bolo inyo di rumah balik orang bertiga sedang bamanwang dan cik bapak badan santi dan seorang badan diri santi dan seorang badan Ramadan itu kalau dipandang onde danga di kalian nama tiga ambo dape alamat Muhammad dape alamatnya badannya piak yori iko alamat nanyo agian tinggalnya badan tu masih Muhammad nyo tinggal di Jakarta bacola alamat ko akato mande mandanga kato co itu nyo ambil alamat di sisanti honyo calik bana elok-elok kiro alamatnya di daerah Pasain dua nombor rumahnya dua balik Tuhan nomor rumahnya dua balik itu kalau dipandang ada sekalian alamat lengkap dipasain dua ya inyo tinggal iko alamat ada risiko mandanga kato bantu itu hosinan bakato ayah jo mande kok sempat rumah disita nak pemerintah kok nyusita rumah dirambang kita barangke ke Jakarta katampe yori jo Muhammad naik katampe yorinyo jo Muhammad mandanga katoco itu menjawe senti sekali lenda baatu mande lenda baatu ya kato santi hodisinan mande bakato antaro duo nak salah satu ko elo awak bersyukur ko indah kita merasai dia lasan sei di Jakarta na
alasan saya di Jakarta itu kato badan mande mandanga katoco itu lasana ngati nambarampe nanari sari itu basanang sanang kampe sadang inyo tinggal coy itu tinggal mande jo bapak cukui jo santi kakak yori sarato pada Ramadan to japui yori ka Jakarta duo jo inyo simu amat pae sadang nyo duduk nyo sadang duduk jo ate rumah seratu apa sekalian barampe nyo sadang duduk sadang bagalak bana oh datang orang sabala rumah di sinan kalau dipandang apa tu aslinya orang payo kumbu hoi nyo kapulang ka nagari mangecek jo badan Muhammad balila nae rumah kami ko sure sekalma kasadonyo hoi ko sepikat nyo sure tanah balila tanah dengan rumah kami kapulang ka nagari nae nak talok lain nak di Jakarta nak talok di pasain dua itu kato badaninyo oh mandanga kato coy itu menjawe badan Muhammad barapa rumah kabajua itu kato badaninyo oh menjawe etik jo apa kok rumah maha ndak lo maha anggaran 300 juta na harago manurun na apa buwe karena apa tersasa ke pulang kampung apa kebalik ke nagari ko sure tanah ba itu kato badaninyo oh mandanga kato rupo itu nyobuwe kotansi sekalian yo kotansi jua bali nyobali rumah jo tanah sebanyak 3 100 juta pa olah sudah timbang tarimo pitinyo ambil di badan apa para bot rumah nado na nyoba cieju na nyoba pakaian sajo nyoba baju jo sarawa itu na nado nyoate rumah salabian tinggal dero kadang sabantu itulah sudah rumahnya balinya kunci rumah di Muhammad apa tulah balik ke nagari Muhammad balik lo tampe apa iko mayori sure tanah iko madik sure nambah balik rumah jo tanah simpan le sure elo oba itu kato badan ninyo sinan makato badan jori kalapo juho madaba banyak rumah kana juho rumah babali oda
Oh menjawab badan si Muhammad elok dia banyak rumah di Bali anta datang besok kakak Yori ke siku anta datang ayahnya mande boleh di sinan liau tinggal di Omandanga kato dari suami sinan menjawe badan jori onde udah dengan bana kau datang ayah jo mande cukui jo kakak badan ambo ndak nio nyo tinggal di siko ndak nio nyo dake jo awak ambo dia indak pemande ambo dia indak bakaka. Oh anggap ambo anak yatim piatu anggap mande ambo ndak ado anggap ambo ndak badosa anak samoda nasib badan awak jangan mande jodai. Oh udah sabu yoda kotak di mande andak nak mati ba itu kato badan inyo. Homandang katoma dari Yori baru menjawab si Muhammad ndak elok dia sabantu itu dia. Oh kato sampai jawaban dari Muhammad tarui peka pasalamo taman uang badan Yori sinanyo apa dengan ete onde nak kanduang Yori na jangan diambil asik kato Muhammad inyo tu sangangan elok bangana sedangkan maliang orang nak dikadainya tetangkok karang bau kapa RT jopa RW 100 jopa lurah karangantan ke kantor polisi ndak boleh nak di badan Muhammad. Ba itu eloknya nak suami Yori kalau naninyo si Muhammad elok urabi ke masyarakat tumpak daerah pasain dua orang bisa ngagalah oh Yori hola kamu Muhammad sinan kalau dipandang tinggalan Yori jo apa 100 etek sekalian cukui jo inyo si Muhammad oto japui ayah badan Yori 100 jo mandekan luang duo jo kakak badan inyo oh 100 jo laki kakak lama lang tiba di mande rumahnya sita dirang bang rumah lah masuk palelangan oh etong utang badannya tu masih Ramadan menerima sebanyak 5 juta menerima sebanyak 5 juta nyo ambil piti di mandi nak dapat ditulak lagi terpaksa turun dari rumah. Oh bakat tu ayah dengan mandi onde nak kanduang sentina cukui jo badan si Ramadan kita berjalan lai keluar ke jalan raya. Otaga awak di tepi jalan diambil oto nak ke Padang kita barangke ke Jakarta na kita barangke nyoa ke Jakarta ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang
Ondak guna to etong lamo majalan inyo nambah rampe ndak lamo inyo di jalan latibo di tepi jalan raya tagak-tagak di tepi jalan menunggu oto kakak padang lalu lah oto kakak padang otonyo stop ala baranti lanaye oto badan inyo seto lanaye ate otonyo tarui menuju Pangadang Tuan. Onyo tarui menuju Padang lape negari baruang balantai tababang si sungai lundang lape negari sungai lundang lati boto di Siguntur lape negari si Siguntur la sampai oto kabate manurun oto oka daerah Labung ndak lama kita bilangkan tiba di loket kota Padang baranti oto di tampeknya lah turun penumpang kasadonyo dek penumpang alanya turun napak jo kakak badan yori lah turun lo santi sekali. Satonya turun dari otonya calik-calik tambangan oto nampak tambangan ke Jakarta. Onyo ambil otomatis tiket sekali joto anyo barangke nyo ambil tiket gumarang sampai tiket sekali ambil baik itu kalau dipandang selesai tiket dibayar menunggu waktu kabarangke ndak lamonyo duduk waktu barangke nala datang lah naik penumpang oto lah barangke Gumarang Jaya menuju daerah Jakarta Tuan. Menujunya daerah Jakarta sedang di jalan lah kok dipandang di kota larinya Gumarang tak bisa kancang tentu bajalannya lambe-lambe kok lapenyo dari kota nak tanggung kancang lari Gumarang ma itu kalau lah kok dipandang di kancangnya lari Gumarang di sini nak kalau kok dilihat nak to bilang lamo bana ndak di jalan di palamo alasa jam nyojo 2 jam lah cukup 3 jam jo ampe jam lasari lah oto jalan di dalmo oto di bajalan lasari sama alam oto lah ngari Tuan. Lasari semalam moto lari dek la moto di jalan la tiba di penyubrangan la naik kapal oto tadi penumpang coy 7 yo indah di jalan topalamo la tiba lo di Subarang balik la turun lo to Gumarang la naik lo penumpang banyak barang ke tarui ke Jakarta Tuan.
Barangke tarui ka Jakarta ndak lama to di bajalan anggaran pukul 6 pagi masuk ke loket oto tadi tiba di loket Pak olah rawang bangun tiba di loket rawang bangunlah turun mandi badan yo barampe sekali turun di sinan kalau dipandangnya ambil taksi sekali agian alamat ke supir taksi di sinan kalau dipandang supir taksi sangatnya tahu kalau daerah Pasai dua Pak kalau daerahnya apa sain dua supir taksi sange lah tahu naik lapak kate taksi barangnya minta sekutiko tentunya ongkos ke dibayar karena ongkosnya barampe osa banyaknya 180 tepas ongkos dibayarnya bayi ongkos dahulu lah nyoantan apa jo tuan lanyo antan apa joete sedang diate taksi ju ndak lama kita bilangkan sampai ke wilayah Pasai dua anggaran pukul 2 balik siang mendake ke pukul 1 lah tiba di jam 2 tapi baru baranti supir taksi bertanya ke orang sinan diagian alamat sekali onde apa dengan bana di ma alamat nanado tercatat di sikonya calik bana di rang sinan kironyo buyung si Muhammad orang bitau di badannya onde apa dengan bana ko iko alamat nambah cari rangkayo di Pasai dua itu rumah nanggadang tu itu rumah mana nampak tu itu rumah buyung Muhammad Pak olah turunnya kampenya dari taksinya bawa baban sekalian babannya pakaian sajo jalan barampe badannya nyonya 7 rumahnya badan Muhammad tumpak Muhammad sadang duduk bana sadang duduk di ruangan tamu sarato jo badan yori cukui jo apa dengan ete orang main bau di labu rumah Tuhan orang membaca assalamualaikum barampe menjawe ati rumah Waalaikumsalam katona menjawe keluar pak sekali no calik bana elo baru bakato badan apa iyo apa dari Muhammad aka bapak datang kemari abana napa cari ambo bertanya bake apa nampunya rumah iyo iko tampe Muhammad ba itu kato badaninyo siori namo bininyo pak
si Yori pak nama bininya mandanga katoco itu nyimbau Yori jo Muhammad onde Muhammad dengan Yori kuada orang mencari Yori. Ada orang nak mencari Muhammad mandanga kato rupo itu keluarnya nambah dua keluar kalau pintu satunya cali elo-elo kiranya mandi dengan Bapak Tuhan. Cukuknya kakak sekalian 100 sababan semonai satu nampak mandi yo bapak Yori ndak ada do menjawab lain nyopai ke bilik dalam magolek dalam bilik dalam pintunya kunci di si Yori. Satu Yori lari ke bilik berkata Buyo Muhammad naiklah pak kate rumah naiklah bu kate rumah. Naiklah ya dengan mandi 100 kakak sekalian duduklah dulu hati rumah Tuhan. Menanga Muhammad nama nyuruh naik ayah badan Yori cukui jo mandi sekalian 100 kakaknya nambah namo Santi cukui sababan nambah namonyo Tuma Buyung Ramadan la duduk inyo di kurisinyo buwe anaye dete talata ayat meja bakat to badan si Muhammad minum laya talata ya elok jawaban si Muhammad bila sampai ayah ke Jakarta ba itu kata badaninyo onde nak kandung Muhammad sebalun nak kecek bajawabnyo ambil tangan Muhammad dia ya Yori cukui jo mande sekalian 100 sababan nambah rampe cukui jo kakak badan Yori menangi dake Muhammad maafkan kami nak kampe nyoyo nae kok salah kami nak minta maaf mandela tuo bantu iko bapak lagae bantu iko antaka mati di Jakarta bari maaf na ayah jo mande nae mandanga kato ayah jo mande lagala badannya si Muhammad de ayah 100 mande cukui jo kakak sekalian mengaku menangi-nangi ndak paralu nalamo lay ke disabui lay jale di badan ayah lay jale di badan mande 100 jo badan kakak kau ndak bau sia dari kampung mungkin ndak jadi cando iko ya mungkin dak jaya ambo rupo iko jadi nalamo jana ya sabui nalamo jana ya bilang kini to mulai duit baru ba itu kata si Muhammad jadi bakato mande jo bapak onde Muhammad minantu kami Yori baatu keadaan dak kesukoi nyoyo kami mandanga kato rupo itu onde ayah 100 bapak cukui jo kakak nambah duo tunggu sabanta dulu ya tunggu sabanta mande dulu awak cali Yori kakak ngamar Tuhan cali Yori ke kamar di sinan kalau dipandang nyoimbau badan diri Yori onde dek kandung Yori udah bukaan pintu dia bilik dalam mandang Muhammad nama imbau na pintu alun jonyo buka baru mengecek si Muhammad
Onde dia kandung yori dia leibo yori di udah le sayang yori joambo kok leibo mencali udah buka lah pintu yori bilik dalam yori. Oh tapi kok indah yori bodi udah biarlah udah dia tajun ngarai biar udah tajun jembatan nak sanang hati badan yori dia. Omandanga suaminya nama ngece bantu itu disinar kalau kok dipandang maalun saja badan yori baru terbuka pintu bilik. Honde udah dengan bana yori nak suko celik mande yori nak nio nampak ayah yori nak ajan celik kakak kenapa gunonyo mande kenapa gunonyo kakak yoda. Oh dia indah awak bamande biar indah yori bakakak biar indah yori baya meninggal nadai dek mande bapak Tuhan. Komandanga kato dari yori sinan bakato si Muhammad onde yori dengan bana yori lek kabadanga ko kato udah hona maningganyo anak awa indak salah do dimande kandung sabab sajo ulah dimande nyawanan punyo namanya ngapui dia. Nyawanan punya dia namanya puik kok lai badanga ketua ambo saburuak-buruaknya ayah saburuak-buruaknya mande tetapnya mande badan yori le jale di yori dalam Al-Quran itu tercatat di agama tercatat dalam Al-Quran. Surga di bawah telapak kaki mande surga di bawah telapak kaki ayah ba itu kata badan inyo kok indah di ayah jo mande nak kata buka do yori. Ho pintu sarugo dia jadi jangan kaya jo mande yori melawan coabana kagadang salah maafkan salah ayah jo mande dia. Oh maafkan salah ya jomande mandanga kato rupo itu lasanang hati badan inyo baru keluar badan yori. Oh satu keluar dari bilik nampak dek mande pak juaya nyonyo kajana di mande duo juaya badan inyo maafkan mande nak. Oh dengan ayah yori jana ya jomande agi dosona jangan berang yori kayana kok salah memang mande salana kok salah memang ayah salana tapi jangan dibari doso. Oh mandang ayah mengece baru menangi badan yori. Yori ndak berang bake ayah. Oh yori ndak berang do bake mande de alanyo bari maaf baru kakaknya pulo nanti bo menyimpu di kaki yori onde yori adik kakak maafkan kakak yori dia. Oh kakak jangan dia dibari dosa yori. Oh dek ado salah kami nambah rampe dek salahnya kabake yori. Ujian datang dinan satu dia.
mencalik kakaknya rupo itu lah batangisan yosi yori ndak berang make kakak awak berdua nyekak badusana ndak bangi yori ke kakak duduk laleka di kursi dan kakak menangis Tuhan. Lah duduk baropo nyoba balapan di kursi sedang baropo bantu itu bertanya Buyung Muhammad onde udah dengan bana saratu ayah dengan mande cukui jauh masa kalian kamanatap ko di Jakarta atau kabalik besok ke nagari Oman jawe nambah rampe baat caronyo nak pulang ke kampung kok rumah lah nyo ambil di Rangbang dak ada lai kekayaan habis segala kekayaan rumah tapaso ambo nak menatap di Jakarta kok kamati mati lah mola kok idui lah mola na Ko iyo ayah jomande kamanatap di Jakarta makan dulu minum dahulu bekom buantan ketampe rumah nan baru ambo bali di sinan ayah jomande cukui jo kakak sekalian unilah rumah lah oh kakak Honam baru babali Selesai makan jo minum lah nyuantan ayah jo mande yo ke rumah baru nyo bali kunci rumah sudah nyo agian di siko ayah jo mande cukui jo kakak sekalian bulie bara lamo di siko tinggal nyo panggil kakak sababan samo naik ke pasar udah yo amo akarajo nang kamu mungkin omandang kato laki adik lamo taman wong si Ramadan Tuhan Oda inyo sedang bamanwang mengecek badannya si Muhammad Manga bamanwang dah badan udah mula ke pasar badan awak dia uni tinggal jo mandi adi udah dan ketujuh sao dipasain dua ko Omandanga kato coy itu tapaso badan diri pai ikui jo badan si Muhammad mencari daerah pasain dua Tuhan mencari daerah pasain dua lady sinan sedang berjalan letalo diudah menggali bumbu itu kato badaninyo mandanga katonyo badan Muhammad onde di kandung Muhammad kato Muhammad udah manurui na pokok lai bakar ajo mandanga kato coy itu kalau itu nang kato udah lasana ngati Muhammad nyobalian kadai sabuat Tuhan nyobalian kadai sabuat sure nyoate namonyo inyo punyo laki bini masuk mesin geliang bumbu
Mesin nyobalian lo 2 buah, lengkap bameja sekalian. Ado anggota nyonan pandai, ado anggota nyonan lincah. Nyosaran kabake badan nyosi Ramadan. Niko mada kunci kadai, ko masure kadai udah nampunyo jouni. Ndak basang kui jo badan ambo. Sama laki udah mengerti caro jua bumbu. Iko anggota kepercayaan ambo. Inyo nang kama jauh dah tuan. Inyo madanang kama jauh dah mencalik sifatnya badannya si Muhammad. Yo taman wong badan si Ramadan, yo elok bana si Muhammad. Patutnya laki pak hola barasaki Patutnya laki barasaki saelo eko sirama dan Odesinan kalau dipandang indah etong lama biari baganti hari biari baganti pakan. Oh abi pakan baganti bulan, abi bulan baganti bulan. Rasaki bertambah namu. Otompak di badan mandenya, otumanyo badan yori. Yo jo bapak sekalian, yo acok mencalik yori. Cukui jo kakak sekalian. Main-main lo lah nak kasabala jangan disiko sajo yori. Duduk-duduk lo dakek mande, ba itu kato badan mande. Antaro inyo nambah 8 alasa cocok kasadonyo tuan. Katonyo mangecek pak sepaningga badan Muhammad. Batuju sama mangecek. Yo kalau nyo badan si Muhammad. Cuy itu cobaan banyak datang. Cuy itu ganjaran tibo. Ba itu kato mandeyori sarato bapak sekalian. Naninyo ndak pernah gentar, naninyo ndak pernah bakuca. Iko nambah dan dirinyo yo batu-batu suami baiman. Yo batu-batu minantu beriman. Ba itu bana katoinyo disinan kalau kau dipandang. Yo indah to bilang lamo lah secocok ayah jo mande, secocok anak jo mande nyo, secocok minantu jo mintu. Ba itu dang Alasarumanyo etong lama maalun badan si Muhammad.
de ibu kalaki kakaknya ambil anoto sabu nyo ambil anoto sabu nyo balik kontan noto cie kau untuk kakaknya badaninyo. Kau untuk pae kekadai bumbu kok kamang kuinya barang kekadai ba itu elok simu amat pae itu eloknya asim aman otol sudah dibalik kontan agian PKB ke kakak cukui je kontak beseteng kau de kakak dengan banai komoto untuk kakak mencari kontaknya agian cukui sure-surenyo kesadonyo taman wong badan si Ramadan elok bana dapet sabab bantuan kontaklah sudahnya tinggal barangke buyung Muhammad sinan nyo mande kabapikir yola mande badan yori cukui joaya sekalian mencalit tingkah laku Muhammad coy turo lu awak jahit kainyo dapet tanggapan elok jutuan lasayo sekatoinyo kesadonyo bayi anak bayi minantu walau sababan samonai ndak ado nambah tangka-tangka ndak ado nambah gaduh-gaduh jiwa dangki ndak terpakai ba itu kalau dipandang. Oh memangnya merah pak bunga dado jatuh daunnya ate batu ke tanah jatuh sularonyo yo ayah jo mande jo anak jo minantu jo sababan samonai ala secocok sainggo iko kabadolu na lain katibo pulo tuan kepalanya awak kepala anak tu balai lamo di sinan ado batatian bapasan kami karena banyak ko ado sasik kabaci jodoh jangan sampai tukang disalahkan Tuhan. Dari siata kasiala jangan di sawah menanam padi panjang jalannya tengah ladang. Oko ado kato nan salah jangan disimpan dalam hati tolong dibuang ke belakang Tuhan. Rami takabanya orang di kapau raminyo malaki tinggi hari siala anak sialan kambang labungo tengah ladang madu sana nandi tanah rantau kota daga jo kampung jo nagari calik la YouTube sinar padang official boleh tekangan ala oh apa Haja korong la kampung